Ini kayu yang akan kita geraji, kita belah. Lokasinya di pinggir sawah, pekarangan. Nih, kayu login, diantaranya kayu batang kelapa. Ini kayu batang kelapa yang ini. Mengecek ini mesin sensu. Halo guys, Persiapan mau kerja. selamat pagi dunia. Ya. Siapa namanya Pak? Franky, Franky, Pak Franky. Nasib belum beruntung, saudara, mengalami putus rantai. Ya, ini resiko bekerja seperti ini ya, semua pekerjaan ada risikonya. Kebetulan ini putus rantai.